alita de pollo, una alita de pollo en Hooters. Yo quiero una alita de pollo. No te preocupes que mi Oye, hermanita ¿qué es muy Hola, linda. tía. Me cagaste. Pero estoy de acuerdo. Mi hermanita es muy linda y más divina que ¿Qué haces? la ¿Qué haces, tuya. Luna? Estoy de nene. Ah, no, nada que decir, me Dale, cagaste. responde. ¿Por qué no me respondes con algo? Responde. Dale. Responde. Pasa el número de teléfono. A mí, ¿por qué no les responde?